Bo por bisa tur e lifestyle ku por ta no tabata esun mas mihó durante añanan previo ta kuminsá saka, ku nos por bisa, e resibo di tur e kosnan ku bo a hasi. Dus bo no a kome bon, bo por tabata konsumí alkohòl un poko dimas, òf bo no ta hasi beweging sufisiente, anto awor e enfermedat ta bin dilanti. Anto ora esei bo ta bisa, no, ora nos mester por duna tools na nos komunidat, meskos ku hopi otro paisnan desaroyá ta hasi tambe, di tin intervenshonnan na su lugá pa nan por atendé. Bisando esaki, bo ta wak ku ora i nan ainda mi no a menshoná primera preventie, esei ta ora un persona ta saludabel, kon mi ta mantené un persona saludabel saludabel, pero e no bai bira malu. Anto ora eseinan kaba bo ta wak ku ora nos a skucha, por ehèmpel, un seguro médiko ta bisa ku esaki no ta kai den su scope, nos ta komprendé esei, pasobra esei tin di aber, por ehèmpel, bo por wak propagandanan, nos ta pasa riba highway òf kualkier kaya, kuantu kuantu por ta propaganda bo a mira di junk food òf bo a skucha den radio na bo kaminda na e whatever place bo destino ku bo ta bayendo. Dus kon e ta por ta bo no ta kere ta direktamente relashoná, pero indirektamente e tin un influensia sikológiko na eskogensia di e persona. Nos sa ku e peso riba AZV ta grandi, nos sa ku un grupo grandi ta den dialise, nos sa e kosto ku esaki tin riba nos tambe ku ta unu grandi, i manera nos a skucha tambe di parti di CAFT etcetera ku begroting kuantu plaka gobièrnu kada bes tin ku fill in di e kostonan di AZV ku e nos tin ku hasi algu pasobra e tin un dado momento bo e no por keda asina aki pa e keda self sustainable. Bisando esei, den e plan e ora e idea ta, e ta un konsepto, e ta den, e no ta un konsepto ku nos a logra finalisá, pasobra tempu ta pasa, kon aki ta tuma hopi tempu i komo konsehero bo no ta uitvoerend, pero nos ta hasi nos bèst pa bin ku ideanan. Anto ora ku e idea ta pa komo parti di NCD, so e ta kai net perfekto ku e idea di NCD, pa konhuntamente, den kaso ku mi persona ta hasi apelashon na e minister di Salubridat Públiko pa konhuntamente ku e departamento konserní, den kaso ku ta DVG, pa nan por sigui develop e konsepto aki.